Nimbaramutsya mwena omu iziina rya Mukama waitu Yesu Kristo kandi mwebare kwija kugira ngu twena twegyere hamwe ekigambo kya Mukama Ruhanga. Ekigambo kya Mukama eri izooba nikiruga omu kitabo ky'Abaefeso eshuura ya kabiri kandi niinyija kushoma emishororongo ikumi erikubanza omu kitabo ekyo. Abaefeso eshuura ya kabiri omushororongo gw'okubanza kandi kuhitsya aha gw'ikumi. Reka tushome ekigambo kya Ruhanga. Kandi naimwe akabahindura abahuriire, obu mwabaire mufeereire omu bibi n'omu by'okushiisha byanyu, ebi mwabaire nimugyenderamu ira nimukuratira emitwarize y'ensi egi, kandi n'okukuratira omukama w'obushoboorozi obw'omu mwanya ogw'ahaiguru, nigwo omwoyo ogurikukorera hati omu batarikuhurira. Kandi naitwe twena tukaba tubarimu, nitukuratira okurigira okubi okw'emibiri yaitu, nitukora ebintu, nitukora ebi emibiri yaitu n'ebiteekateeko byaitu byetenga, kandi ahabw'okuhangwa ahabw'obuhangwa bwaitu tukaba turi ab'okugirirwa ekiniga nk'abandi boona. Kwonka Ruhanga ahabw'okuba omutungi w'embabazi, omu kukunda kwe kwingi oku yaatukunzire, n'obu twabaire turi turi abafu omu by'okushiisha byaitu, akatuhindura abahuriire hamwe na Kristo. Omu kujunwa ahabw'embabazi. Yaatuzoora hamwe nawe, yaatushutamya nawe omu myanya y'omu iguru omuri Kristo Yesu, ngu omu busingye oburiija ayorekye obutungi bw'embabazi ze obutarikugyerwa omu birungi ebi yaatukoreire omuri Kristo Yesu. Mumanye ngu embabazi ze nizo zaatujunire ahabw'okwikiriza, ti habw'okukora kwanyu, kureka n'ekiconco kya Ruhanga ekitararugire mu mirimo, ngu hatagira omuntu weena owaayehimbisa, ahakuba turi ebihangirwe bye ebi yaahangire omuri Kristo Yesu okukora emirimo emirungi ei Ruhanga yaateekateekire ira ngu tube niyo twagyenderamu. Reka tushabe. Mukama Ruhanga, nitukusiima kandi nitukwebaza ahabw'ekigambo kyawe. Yebare Yesu okutuhabura omu kigambo kyawe, webare kutufeera aha musharaba, kandi mbwenu hati omu shaaha egi nitukweshengyereza ku otwegyesa, okatuhabura, okatuheereza omugisha okahaabwa ekitiinisa, iwe Kristo Yesu Mukama waitu. Amiina. Eri izooba nitwenda kugamba aha nshonga ey'okugira ngu omuntu kuba ow'eishe-emwe, omuntu kuba omuntu kujunwa kandi akabaasa kutambura omu muringo ogurikuheereza Ruhanga ekitiinisa kandi kukareetera bagyenzi be omugisha. Ekyo nikiija bwija. Itwe ku twarokokire ahabw'embabazi, nikimanyisa mbwenu emikono tugizingye tuze aho turemwe kugira omurimo gu twakora, reero nitwija kuba abakazi n'abashaija abashemeire omu maisho ga Ruhanga obwe tutagizire eki twakora? Mbwenu niinyenda twebuuze ebibuuzo ebi. Hati ab'eishe-emwe abaatubandiize, Entumwa bo bakaba abantu abantu barungi omuri Kristo, baaba ab'eishe-emwe, baaba abantu abajunirwe gye, abarikutamburira omushana, haza obwe hataine eki bakozire. Mbwenu shi Yesu we kandi omu kwegyesa kwe, we akeegyesa ati, Mbwenu obu naabafeera aha musharaba, kandi nka byona nkabikora, mbwenu imwe muzingye emikono, mushutame, muze aho mugire, muremwe kugira eki mwakora kyona, haza nimwija kuba abakyara n'abaami boona abari aho abashemeire omuri Kristo, abarikureeta abarikureetera Mukama Ruhanga ekitiinisa, kandi mukaba omugisha omu maka gaanyu, omu kanisa zaanyu, kandi n'omu ihanga ryanyu. Nikwo yaayegyeise. Mbwenu ebigambo ebyo twenda tubireebe. Haza ekyandeetera kushoma ekigambo ekigambo eki omu Beefeso eshuura ya kabiri n'eki, enshonga ey'okubanza ebigambo ebi nibihandiikwa omutume entumwa entumwa Paulo, kandi Paulo n'omuntu owaatungire embabazi, ahabw'okuba ahandi omu byahandiikirwe ebindi naatugambira ati, Nyowe nangwa niinye naabaire ninkizayo omu kushiisha. Niinye, niinye, niinye okurira abasiisi boona. Mbwenu hati tureeba ngu hati Ekigambo eki ku turikuba nitukishoma, twija kubanza tureebe Owaakihandiikire n'oha, n'owaatungire embabazi. Kandi tikyekyo kyonka, enshonga eya kabiri, n'omuntu owaahandiikire Ebyahandiikirwe, amabaruha maingi omu Ndagaano Ensya, Nigahandiikwa entumwa Paulo kandi naahandiika naayegyesa embabazi, naabuurira embabazi. Mbwenu ogu muntu timurikureeba ngu niwe arikubaasa kutwegyesa kurungi ebikwatiraine n'embabazi kandi n'ebikwatiraine n'okujunwa kandi n'ebikwatiraine n'oku twakubaasa kuba nitutambura omu kujunwa kwaitu, obwo nituheereza Mukama Ruhanga ekitiinisa kandi naitwe nitutunga omugisha? Mbwenu ebigambo ebi Paulo naabanza n'okugamba naahandiikira Abanyamahanga, abantu abaabaire batari Bayudaaya, naagira ati, Kandi naimwe akabahindura abahuriire obu mwabaire mufeereire omu bibi n'eby'okushiisha byanyu. Naabagambira ati, Twena, twena, twena hamwe tukaba tufeereire omu bibi. Itwe Abanyamahanga, abantu abaabaire batari Bayudaaya, kandi Paulo arahuka kutugambira ati, Nangwa naanye nk'Omuyudaaya, naitwe Abayudaaya, naitwe nikwo twabaire turi, nitutamburira omu by'okushiisha byaitu n'okurigira okw'ebiteekyerezo byaitu n'emibiri yaitu. Ati, Kandi nangwa ogwo mwoyo. Omwoyo ogwo ogu twabaire tukurata nigwo gurikukorera omu batarikuhurira, abatarikwenda kwikiriza Mukama Ruhanga. Mbwenu Paulo tushanga ngu niwe muntu orikubaasa kutwegyesa kurungi aha by'embabazi, niwe orikubaasa kutwegyereza kurungi aha by'okujunwa, kandi niwe orikubaasa kutuhabura kurungi kutwegyesa Obukristaayo, oburokore, obw'eishe-emwe, okujunwa nitukutamburiramu tuta. Nituzinga emikono tushutama, nitushutama nituremwa kugira eki twakora ahabw'okuba hariho kugira ngu hariho enyegyesa erikugira ngu mbwenu ku orokoka, ku ojunwa, ku omara kwija ahari Kristo waajunwa, mbwenu iwe ekyawe oshutama tihaine eki okora, reero kandi ku oba nooyenda kugira nk'obufumbo obushwere burungi, Obushwere burungi buza aho bwija otaine eki okozire. Okiba noyenda kuba omwegyesa murungi ninga omukozi murungi okwo aha mirimo ahu okorera, iwe tihaine eki okora ahabw'okuba byona ngu Yesu akabikora. Kwonka ku twaba nitushoma omu kigambo eki, omutume Paulo yaatugira ati, Mumanye omushorongo gwa munaana omu Abaefeso yakabiri omushorongo gwa munaana naagira ngu mumanye ngu embabazi nizo zaabajunire. Ahabw'okwikiriza, ti habw'okukora kwanyu, kureka n'ekiconco kya Mukama Ruhanga. Reero omushorongo ogwamwenda gugira ngu, Ekitararugire mu mirimo, ngu hatagira n'omwe, omuntu n'omwe, owaayehimbisa. Mbwenu hati nitwenda twetegyereze ebintu bibiri. Tukajunwa ahabw'embabazi. Baibuli nikwo yaatugira. Tukajunwa ahabw'embabazi. Kandi ezo mbabazi nituzitunga ahabw'okwikiriza. Kwikiriza Kristo, kandi ti habw'emirimo yaitu, ti habw'ebikorwa byaitu. Hatakaagira n'omwe owaayehimbisa. N'ahabw'ekyo ekyo nitukiikiriza. Nitwikiriza n'abeegyesa ab'embabazi ez'ekishobobo ahari egi nshonga, ku turikuba baaba nibeegyesa ngu twena tukajunwa ahabw'embabazi, ekyo nitukiikiriza buzima nikwo kiri. Twena tukajunwa ahabw'embabazi. Tihaine owaakubaasa kwemerera ngu ayehimbise ngu agire ati nyowe nkanshomire, nyowe nka ndi omutungi, nainga nkaba ninduga omu famire nungi nikyo naajunirwe. Twena tukajunwa ahabw'embabazi. Kandi tihaine owaakubaasa kujunwa zitari mbabazi za Yesu. Kwonka twine ogundi mushororongo ogurikutuhabura ngu kandi ku tujunwa, tujunwa twija omu bukama bwa Ruhanga, kwonka Mukama Ruhanga hariho emirimo ei yaatutebeekanisiize kukora, hariho ebintu ebi arikwenda ngu tukore, haza bigume nibitwimutsya, bigume nibituhabura, bigume bitukuumiire omu magara agatahwaho, obwo nituheereza Mukama Ruhanga ekitiinisa kandi naitwe nitutunga omugisha. Kandi ku orikuba nooshoma omu mushororongo ogw'ikumi, nigugira guti. Ngu ahakuba turi ebihangirwe bye, Mukama, turi ebihangirwe bya Ruhanga, ahabw'okuba turi ebihangirwe bye, ebi yaahangire omuri Kristo Yesu, okukora emirimo emirungi. Hurira, okukora emirimo emirungi, okukora emirimo emirungi ei Ruhanga yaateekateekire ira ngu tube niyo twagyendera. Haleluya! Ka nshome ogu mushororongo kandi ngugarukyemu, ahabw'okuba ni mukuru munonga kandi naanyenda ngu tugwetegyereze, ahabw'okuba nigwo gurikutushoboororera kurungi enyegyesa egi ey'okugira ngu aa iwe ku ojunwa, oshutama, oza aho. Reero obe omujunwa murungi, obe Omukristaayo murungi orikutamburira omu muhanda ogwa Kristo. Kwonka aha naagira ngu ahabw'okuba turi ebihangirwe bye ebi yaahangire ebi yaahangire omuri Kristo Yesu okukora emirimo emirungi ei Ruhanga yaateekateekire ira ngu tube niyo twagyenderamu. Mbwenu shi egyo mirimo n'eha? Egyo mirimo n'eha? Hati nitwenda twebuuze egyo mirimo ei Ruhanga yaatebeekanisize ira n'eha? Mbwenu egyo mirimo nitugishoma omu Byahandiikirwe, b'eishe-emwe, ahabw'okuba Ebyahandiikirwe nibituhabura ebintu bingi munonga munonga. Ahabw'okuba harimu nk'oku kugyenda okaza kureeba kutaayaayira nk'abarwaire omu marwariro, kuza kureeba abantu omu bihome, okuba omwesigwa omu bi Ruhanga akuhaire, okuhayo omu bakyene, n'ebindi bingi munonga ebi tushoma omuri Baibuli. Kwonka hati omu kushoma kwaitu oku, naaba nyenzire ngu tureebe aha mirimo emirungi erikutushoboororera nk'oku tushemereire kuhaisa Ruhanga ekitiinisa omu magara gaitu, omu mitwarize yaitu, n'omu Bukristaayo bwaitu nk'abajunwa. Ni ntaaniso ki ei twine erikutwahura aha bantu abatararokokire? Abatakajunwaga naitwe abaajunirwe. Haza ebyo nibyo turikwenda, emirimo emirungi ei twakubaasa kugyenderamu tukaheereza Mukama Ruhanga ekitiinisa. Mbwenu naaba nyenzire ngu mbareetere ebigambo ebi turikushoma nk'omu kitabo ky'Abatesalonika, ebaruha y'Abatesalonika ey'okubanza eshuura ya kana. Ahabw'okuba omuhandiiki niwe omwe Paulo naatugambira ngu twine ebintu ebi tushemereire kuba nitukora. Tukagira emirimo ei twakora, kandi egyo ekabaasa kuhaisa Mukama Ruhanga ekitiinisa, kandi naitwe ekatureetera omugisha. Ahabw'okuba naagira ati aha omu Abatesalonika eky'okubanza kandi n'eshuura ya kana, omushorongo ogw'okubanza n'okweyongyeraho eifo aho nihagira hati, Eky'aha muheru b'eishe-emwe, naagamba n'ab'eishe-emwe ati, Eky'aha muheru b'eishe-emwe, nitubeeshengyereza omuri Kristo, omuri Mukama waitu Yesu Kristo, kandi nitubeehanangiriza ngu nk'oku mwayegiire ahariitwe oku mushemereire kutwaza. Hurira naagamba aha mitwarize, nk'oku mwayegiire ahariitwe oku mushemereire kutwaza n'okushemeza Ruhanga. Kandi nk'oku muri, nk'oku murikukora hati, mugume mweyongyereyo mutyo n'okukiraho. Naagamba aha mitwarize y'Omukristaayo ngu mugume mweyongyereyo kutwaza mutyo, tikugira ngu mushutame muremwe kugira eki mwakora, haza aho nimwija kuba Abakristaayo barungi. Aa, mugume nk'oku mwagumire nimukora omu mitwarize yaanyu, mugumizemu nimukora mutyo, haza mushemeze Ruhanga. Ayongyerayo naagira ati, Ahakuba nimumanya ebiragiro ebi twabahaire omu iziina rya Mukama waitu Yesu. Bakabaha n'ebiragiro ngu ahabw'okuba nimumanya n'ebiragiro ebi twabahaire omu iziina rya Mukama Yesu. Mumanye ngu eki nikyo Ruhanga arikubendeza, okwezibwa, mukeerinda obushambani. Hati nyowe nk'eki nikinshemeza munonga, mukeerinda obushambani. Mbwenu hariho enyegyesa erikugira ngu aa, hati iwe tihaine eki orikwetenga kukora, yaaba ozooka omu baara, omuri baamaraaya, zayo tihariho nshonga. Ahabw'okuba tihaine eki oshemereire kuba nookora aha kujunwa kwawe, Yesu byona akabikora. Kwonka hati kandi ku turikuza kureeba, tureeba ngu omutume, entumwa Paulo owaabaire naayegyesa, owaatungire embabazi kandi akeegyesa embabazi, naagira ati, Mwerinde obushambani, omuntu weena omuriimwe amanye kutegyeka omubiri gwe, amanye kutegyeka omubiri gwe. Hati ogwo t'omurimo okamanya kutegyeka omubiri gwawe, okamanya oti aa oku tindikwija kuzayo omu baara n'omuri baamaraaya kwonka niinyija kuza omu fellowship ahi ab'eishe-emwe bari mpurire ekigambo. Niinyija kushaba nze aha muju gangye nshabe nyeshengyereze Mukama ankwase. Kwonka tikugira ngu ku ndaajunwe nze aho nshutame. Mbirugyeho, mbwenu oburo okujunwa kwereete bwereeta ngu ahabw'okuba Yesu we akakora ebintu byona. Ekyo nitukiikiriza ngu Yesu akatujuna kandi yaatujuna tutamuhaire n'eigana, tutamuhaire na rusente n'obu rwakuba rucwekire titwarumuha, kwonka kandi akatweta ngu tugire eki twakora, tweshengyereze, tushabe, tuze omu fellowship nungi, tushome ekigambo kya Mukama Ruhanga kituhabure. Tikugira ngu n'okushutama okaza aho nk'ow'eishe-emwe okagira ngu mbwenu nyowe naaza, nyowe niinyenda ngu oije okigyezeho ogire oti nyowe mbwenu nk'Omukristaayo omu maka gangye tindikwija kugamba na mukazi wangye, tindikwija kugamba na baana bangye, haza tureebe yaaba waaba ow'eishe-emwe ori aho oshugaine orikushoroonga gye ngu ahabw'okuba ngu iwe okagira ngu tihaine eki orikwija kukora. N'ahabw'ekyo enyegyesa egyo ey'okugira ngu okujunwa N'okutwaza gye omu burokore n'omu kujunwa tihariho eki orikubaasa kukora n'enyegyesa egwereire kimwe kandi etari ya Baibuli. Naagira ngu omuntu weena omuriimwe amanye kutegyeka omubiri gwe omu kwera n'omu kitiinisa. Ti mu mururu gw'okurigira okubi nk'abanyamahanga abatarikumanya Ruhanga. N'ahabw'ekyo waaba nootamburira omuri ebyo, nooba eby'okushiisha kandi obwo noomanya ngu hariho eki oshemereire kukora ahabw'amagara gaawe ag'okujunwa, nooba nooshusha nk'abanyamahanga abatarikumanya Ruhanga. Omuntu weena arekye kushiisha akashaagiza mugyenzi we omu kigambo eki, ahakuba Mukama niwe muhoozi w'enzigu w'ebyo byona, nk'oku twabaire twabahabwire. Nitubahamiriza. Omushororongo ogwa mushanju nigugamba ngu ahakuba Mukama, ahakuba Ruhanga taratwetiire kukora bihagaro, kureka akatwetera okuba abarikwera. N'ahabw'ekyo omuntu orikugaya ebyo naaba atagaire muntu, kureka Ruhanga obaha Omwoyo Orikwera. N'ahabw'ekyo omuntu ogaya akagira ati, Aa, Akatwara embabazi nk'ekitaine makuru, akagira ati, Nyowe nkarokoka, Yesu akanfeera aha musharaba, ka nshutame, nyeriire, nyenywere, tihaine omurimo ogu ndaakore, nyowe niinyija kuba just automatically, nyowe niinyija kuba omuntu ojunirwe kandi orikusiimisa Ruhanga. Ogwo omuntu ogira atyo, Baiburi yaatugira ngu aba atagayire muntu, kureka aba agayire Ruhanga kandi owaamuhaire Omwoyo we Orikwera. N'ahabw'ekyo b'eishe-emwe tushemereire kuba nitugira omurimo ogu twakora. Mbwenu shi emirimo ei waakubaasa kukora kugira ngu okujunwa kwawe kugyende omu maisho n'eha? Naanaagize ngu nooteekwa kushaba Ruhanga omweshengyereze akugirire embabazi, kandi nooteekwa kushoma Ekigambo kya Mukama Ruhanga. Kandi nooteekwa kuza ahu barikushomesa Ekigambo kya Ruhanga kandi bakakishomesa gye batarikubeiha. Mbwenu ahabw'okuba Baiburi neegira ngu okwikiriza nikwija ahabw'okuhurira kandi n'ahabw'okuhurira Ekigambo kya Ruhanga. Mbwenu shi iwe ku oraabe otaaha noohurira eby'okushiisha, noohurira eby'ensi, tohurira Kigambo kya Ruhanga, noobaasa ota kwija kuba omujunwa kandi orikuhaisa Mukama Ruhanga ekitiinisa kandi orikuhaisa bagyenzi be omugisha? N'ahabw'ekyo twine omurimo ogu turikubaasa twine ebi tuhikire kuba nitukora nk'abantu abaajunirwe, tikushutama okazinga emikono okaza aho ngu ahabw'okuba ngu embabazi zikaija Mukama Yesu byona akabikora. Haza hariho ekindi kyahandiikirwe eki naanyenda tushome obwo nitutebeekanisa kugira ngu tuhendere okwega kwaitu kw'eriizooba, kiri omu Beefeso eshuura ya kataano. Abeefeso eshuura ya kataano kutandikira aha mushororongo ogw'okubanza n'okushuuma ahaifo aho nihagira hati, N'ahabw'ekyo mukuratire Ruhanga nk'abaana abarikukundwa. Kandi mugyendere omu kukunda nk'oku Kristo yaatukunzire akeehayo ahabwaitu, okuba empongano n'ekitambo ahari Mukama ahari Ruhanga, omugaju ogurikutaamiirana. Kwonka obushambani n'ekihagaro kyona n'okwetenga kwona bitarigambwa omuriimwe, mube nk'oku abarikwera bashemereire kuba. Omu kugamba kwanyu murekye kugamba ebirikwitsa enshoni. N'eby'obushema, eby'okushetsya ebitahikire, kureka musiime Ruhanga. Omushororongo ogwakataano gugira ngu kwonka eki mumanyiire kimwe ngu tihariho mushambani, n'obu yaakuba okora ebihagaro, n'obu yaakuba omwetengi. Niwe oramya ebishushani orikuheebwa omugabo, oriheebwa omugabo omu bukama bwa Kristo na Ruhanga. Hatagira omuntu owaababihabiisa ebigambo ebitaine mugasho, ahabw'okuba ebibi ebyo nibyo bireetera ekiniga kya Ruhanga abatarikuhurira. N'ahabw'ekyo tushemereire kuba nitugira ebintu ebi twakora kugira ngu iwe nk'omuntu owaajunirwe, tikugira ngu nooshutama aho reero oburokore obujunwa bushuuma ngu ogire ngu Mukama Ruhanga Yesu byona akabikora yaabimarayo nyowe tinyine tinyine murimo gu naakubaasa kukora. Hoona shi iwe otashaba, iwe otaza mu fellowship, iwe otagira eki wa iwe otashoma kigambo kya Mukama Ruhanga, oryamanya ota oku oshemereire kutwaza? Oryamanya ota oku oshemereire kutwaza omu maisho ga Ruhanga? Oryamanya ota oku oshemereire kutwaza omu maisho ga bagyenzi baawe? Oryamanya ota oku oshemereire kutwaza omu maka gaawe? Oryamanya ota oku oshemereire kutwaza oku aha murimo ei okorera? Ngu obwe noogira ngu ori omu mbabazi, oshutami, buzima haza naiwe noogira oti ngu embabazi, embabazi zikaija. Kandi obwo omuntu owaatungire embabazi. Entumwa Paulo kandi akeegyeza aha mbabazi, we naagira ngu akakora emirimo, yaagira ebintu ebi yaakora aha magara ge. Nambwenu ku orikuba nooshoma omu Bakorinso eshuura Bakorinso eky'okubanza kandi eshuura eshuura ya mwenda, oshanga Paulo haine ebigambo bikuru ebi arikugamba ebi yaabaire akora aha magara ge we nk'omuntu owaatungire embabazi, we nk'omuntu owaashomeise aha mbabazi, hariho ebintu bikuru ebi arikutugambira ebi yaabaire akora aha mubiri gwe n'aha magara ge kugira ngu akaabaasa kuhaisa Ruhanga ekitiinisa kandi nawe akahaabwa omugisha. Reka nshome ebigambo ebyo obwe nituteekateeka kuhendera okushoma kwaitu kw'eri izooba. Nihagira hati omu Bakorinso eshuura ya mwenda kandi okutandikira aha mushororongo ogw'abiri naina, naagira ngu timurikumanya ngu omu mpaka z'okwiruka boona bairuka, kwonka oheebwa ebihembo aba omwe? Hati omutume Paulo, entumwa Paulo naagyezaho kutwegyesa. Naagyezaho kutwegyesa, haza akiba naatwegyesa aha rugyendo oru turiho nk'ab'eishe-emwe, nk'abantu abaajunirwe, ayenda kukozesa ekishushani eky'okwiruka, omu mpaka z'okwiruka. Haza agira ati, Timurikumanya ngu omu mpaka z'okwiruka boona bairuka? Mbwenu twena omuri orwo rugyendo oru turiho orw'okujunwa, nitushushanisibwa nk'abantu abari omu mpaka z'okwiruka. Haza naagira ati, Timurikumanya Ngu omuntu omu mpaka z'okwiruka boona bairuka, kwonka oheebwa ebihembo aba omwe. Naimwe mube nikwo mwiruka. Mwiruke mutaireho amaani, mwiruke mutaireho omwete, murikumanya ngu haine eki mugyendereire, obwo haine ebi murikukora. Kandi mwiruke murikugyendera nk'oku ebiragiro by'empaka ziri. Mbwenu shi empaka ezi turikugambaho hati manya nitugamba aha kigambo kya Mukama Ruhanga, ahabw'okuba ekigambo kya Ruhanga nikyo kirikutuhabura kora eki, kora oti, eki otakikora, eki kirekye, eki kikore. Mbwenu hati nituteekwa kwiruka nk'oku ebiragiro bya Mukama Ruhanga biri. Ogwo entumwa Paulo niwe arikutugambira kandi owaatungire embabazi niwe yaabaire arikukirayo abasiisi boona nikwo arikuhandiika. Kandi niwe yaashomeise munonga aha mbabazi. Mbwenu naagira ati, Timurikumanya ngu omu mpaka z'okwiruka boona bairuka, kwonka oheebwa ebihembo aba omwe? Naimwe mube nikwo mwiruka, mubone kuheebwa ekihembo. Haleluya! Omushorongo ogw'abiri naitaano nigugira ngu omuntu oyezirika omu mizaano omu mizaano egyo ayerinda omuri byona, kandi abo ababikora ahabw'okuheebwa ekirunga ekirikusiisikara. Kwonka itwe ahabw'ekitarikusiisikara, nikyo nyirukira ntyo, nikyo nyirukira ntyo, ti nk'otarikumanya ei arikuza. Nteera entomi, tinkuteera busha, nteera entomi, tinkuteera busha, kureka nteera omubiri gwangye. Ngu ngutegyekye, bwanyima ku ndiheza, ku ndiheza kubuurira abandi, nyowe ahabwangye ntarishangwa ndi otarikwikirizibwa. Haleluya! Omubiri gwangye ngu ngutegyeka, kugira ngu naanye ku ndiheza kubuurira abandi embabazi, ku ndiheza kubuurira abandi amagara agatahwaho. Ku ndiheza kubuurira abantu ahari Kristo, kandi nyowe ntaryeshanga ntarikwikirizibwa mu maisho ga Mukama Ruhanga. N'ahabw'ekyo w'eishe-emwe, torikubaasa kuza aho okashutama, okaremwa kutegyeka omubiri gwawe, okaremwa kutegyeka emitwarize yaawe, okaremwa kukora ebi oshemereire kukora nk'Ekigambo kya Mukama Ruhanga oku kirikugira, iwe okagira ngu nyowe nshutami, ndi aha niinyeyagara, kandi niinja kutunga embabazi za Yesu, niinja kuba omuntu ojunirwe gye, orikutamburira omu mushana, kandi obwo otagire eki waakora aha magara gaawe. N'ahabw'ekyo enyegyesa egi ey'embabazi ezirengyesereize n'enyegyesa y'ebishuba, kwonka Mukama Ruhanga ahabw'embabazi ze atuhaire Ekigambo kye, nambwenu Ekigambo kye kyatuhabura. Hati ninteekateeka w'eishe-emwe ngu waaza kuruga aha noogira oti naanye naaza kwetamu emicwe mirungi y'okushoma Ekigambo kya Ruhanga, y'okuza omu fellowship nungi, y'okushaba, kandi ngire naanye ntegyekwe, ntegyeke omubiri gwangye, ntegyeke ebyetengo byangye ebibi, mbirugyeho, kandi Yesu ampeereze embabazi ezi yanjuniise, ntamburire nk'oku arikwenda, muhaise ekitiinisa, ntunge omugisha, mbe omugisha omu maka gangye, mbe omugisha aha murimo gwangye, mbe omugisha ahi ndaatoore hoona, Mukama Ruhanga ahabwe ekitiinisa ahabwa Kristo. Mukama abaheereze omugisha.